Kua panaia te toihau o te Kauhanganui a Tānia Martin e Kīngi Tūheitia. Nō te haurua hāora kua taha atu i puta mai ai tēnei whakatau a te Kīngi Māori. Hei whakamārama mai i ngā take mō tēnei mahi ohorere a te Kīngi, me kōrero ā-wāea atu ahau ināia tonu nei ki a Hone Edwards. Tēnā koe Hone. Tēnā koe Scotty. E hoa, he aha te take i panaia atu ai a Tānia Martin e te Kīngi? He hīkaka rawa nōna ki te whakatakoto atu i ana whakapae ki mua i te Kauhanganui, i wareware katoa ki te haere a kanohi atu ki ngā tāngata, ā, nāna tonu i whakapae e hē ana te whakapau o ngā moni a Te Arataura, arā, ko ngā mema tonu o Te Arataura. Nā, ko ana whakapae, e whakapae ana a Tānia, ko ngā moni i i tukua hei utu i ngā ngā mema o Te Arataura, kātahi ka rua ko ngā moni i tukua hei utu i ngā rōia, ka ka rua ka toru ko ngā moni hei utu i te rerenga haere o te o te poari. Engari ko te mate kē Scotty, i hē katoa ngā whika me ngā me ngā whakapae nō tērā tau kē ngā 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 peka a Tānia, kāre hāngai ana ki tēnei tau tonu. Mm. Nō reira, ko wai hei kawe i tana tūranga ināianei, Hone? Ko Takaiho ki te māngai o te Kīngi, a Greg Miller, kei runga anō a Greg i te ara taura, koinā te kanohi me te māngai o te Kīngi i runga i te ara taura. Nā, koia anō tētahi i tāmia ki tēnei whakapae a Tānia. Nā, kua whakaritea mai e te Kīngi i tēnei rangi tonu kia, kia riro te tūnga i a Greg Miller kia tae rā anō ki te wā hei whakarite mai anō e Te Kauhanganui i tētahi, i tētahi hēmana hou. He maha ngā whakapae a Tānia Martin e pā ana ki a Tukoroirangi Morgan. E whakapono tonu ana te Kīngi ki te upoko o Te Ara Taura, arā, ki a Tuku? Āe, kua, kua kite te Kīngi i ngā, ngā, ngā mahi pūtea a Te Ara Taura, ā, nā, i kite tonu, i kite tonu atu te Kīngi i hē katoa tērā wāhi, nā, e whakapono katoa ana te Kīngi ki ngā mahi a Te Ara Taura, otirā ki ngā mahi a Tuku, nā, ko tana tari, kua haere, kua haere atu ki te tautoko, ki te whakatikatika haere i te wāhi i hē ai i a Tānia. E taku tuakana e Hone, tena rawa atu koe mo ena whakamarama, he mea nui. Tena koe Scotty. Kia ora ra.